Sani subaktinin titiang Bapak Made Susilo Putra pindah ke dosen pengampu mata kuliah kemahiran berbicara. Asapuni ketaler semeton senarang sami saneseh tresnain titiang. Sani pineh ajeng miring iraga sareng-sareng ngerastiti bakti majeng ring ide sang yang widiwase. Santukan paswecan ide iraga sareng sami preside mapupul ringgala sekadi becik puniki. Inggih ide dane sareng sami ring rahina becik puniki lugrayang titiang ngaturang dharma wacana indek tri rene. Inggih ide dane sinarang sami ritat kale iraga embas ke jagat loka iraga sampun kaiket oleh tri renane puniki. Tri metegas tiga lan rene metegas hutang. Dados nyane tri rene inggih punika tigang hutang sane patut ketebus utawi ketaur. Pah-pahan tri rene inggih punika sane ka pertama dewa rene, sane kaping kalih inggih punika pitra rene, lan sane kaping untat inggih punika resi rene. Pah-pahan tri rene sane ka pertama inggih punika dewa rene. Dewa rene metegas hutang piutang sane patut iraga taur majeng ring ide sang yang widiwase. Santukan ide sampun ngemolihang iraga atma tur amerta ring jagate punika. Dewa renane punika dados ketaur antuk ngelaksanayang dewa yadnya lan buta yadnya. Setate mepari laksana sane becik tur tetep ngerastiti bakti majeng ring ide sang yang widiwase. Sane kaping kalih inggih punika pitra rene. Pitra rene mateges hutang piutang sane patut bayah majeng ring kawitan utawi leluhur iraga. Leluhur mateges imeme lan ibape, ikaki lan iniang ngantos buyut iraga. Hutang piutange punika patut iraga bayah santukan imeme lan ibape sampun ngerawat tur ngelekadang iraga uling cenek ngantos iraga kelih buka jani. Pitra renane punika dados iraga taur antuk ngelaksanayang upekara pitra yadnya lan manusia yadnya. Sekadi ngelaksanayang upekara ngaben, mepandes, tur sanetiosan. Tur iraga tetep subakti majeng ring irerang. Sane kaping untat inggih punika resi rene. Resi rene mateges hutang piutang sane patut ketaur majeng ring resi utawi maharesi, begawan pinandite utawi pandite sane sampun ngemolihang sastra-sastra miwah keweruhan terus tate nuntun iraga mangde mepari laksana sane becik. Resi rene punika dados ketaur antuk ngelaksanayang upekara resi yadi. Inggih ide dani sinarang sami hutang piutange punika utawi tri rene punika patut iraga taur antuk ngelaksanayang pancayadi. Dewa rene patut iraga taur antuk ngelaksanayang dewa yadnya lan buta yadnya. Pitra rene patut iraga taur antuk ngelaksanayang pitra yadnya lan manusia yadnya. Tur resi rene patut iraga taur antuk ngelaksanayang upekara resi yadnya. Iraga patut uning napi nike tri rene tur sapunapi sane preside iraga keanggen nepus utang piutange punika. Yen iraga sampun nepus utang piutange punika iraga pastike pacang nemu kerahayuan lan kerahajengan. Inggih ide dane sinarang sami wantah sapunika sane preside aturang titiang ring rahinane mangkin. Yen wenten paripolah utawi parilaksana titiang sane nenten manut ring arse semeton sirarang sami titiang nunas gengerena sinampura. Titiang puputang antuk para mesanti. Om santi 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 om.